Assembly Constituency da voter Khudingmak Party Amakhaktada Loina Changlakpagi Matang LAKLAGANI HAINA Heirok Assembly Constituency gi MLA Dr. THOKCHOM RADHESHYAM na NGASI FONGDOKHRE Wafam asing asi BJP Heirok Mandal na sinduna MLA gi sangkai da pangthokiba Constituency aduda miyoi khara Congress Party amadi atopa party dagi changlakpa kayabu taramna okpagi warol piraduna FONGDOKHIBANI Bharatiya Janata Party gi ideology amadi MLA bu support tawduna Ngasi changlakhiba sing adu imung tara marigi miyoi yangkhaini thoini makhoibu BJP Heirok Mandal amadi MLA na harauta yamna oktuna BJP gi lengyansu yankhi ngasi gi thorom aduga mari leinana MLA na makha taraduna fongdokhibada afaba oiningba nungaiba ingtappa leiba punsi marel amada leiningba haibasi aikhoi pumna makki wakhalda fawi adubu karamba kanda fangadage hairagadi aikhoi puna amata oina chatminaraba kanda fangani haiki Loinana manaba wakhalon chenba constituency aduda leiriba mandal gi member sing morcha gi member sing polling khudingi member sing na BJP gi damak hotnariba kayana maram oiraga ngasi di leptana BJP da changlakpa simak karyakata Khudingmak na kanna hotnagadabani haiki ngasi dagi matam kharagi mamang kendra asigi khwaidagi machin chatpa political leader hana Heirok Higher Secondary School gi principal oibiramba Moirangthem Rajamohan su BJP ki ideology kayada pambiduna changlakhrabani haiki athubada mahapu mandal gi achoba fam ama mayam khanaraga haplagani haina su fongdokhi ngasi gi thoramadu da BJP Heirok mandal gi president THOKCHOM Chorjit amadi atai mandal gi maruoiba miyoi kayasu saru yaki Masak naiba jaga amakhaktang akhoi suchoi da mayam thuno ajara sinajagani mayam ge ya lojaraga adu ki sumathakta akhoi mayam na Heirok chaphalan bagi Heirok ke ra phagalan bagi pandam da ojagi so aning makhra akhoi mayam so aning makhra leijari se ani makki so haina wa lin so si ba se su so tek taba akhoi mayam ubiram ne akhoi nangang oi ring da san na chong loi ba da uchek laga akhoi chonga gomba kai gum laga Sangi salik ayo, hek cika dum cathopon. Ado kanada kanai sanday so I chuk tanaba kanaba. Usik taso kari kanai mangmon so nasai masinjak phangba. Ado mai tawna gumbir chong pata leba gumbir se. Magi maya marachina manak sanga saro bagi kari phato maya na maya se kumokpa sa ya bagi matang yauruk pasira maraka thowa hakam salaka usik masa maya se lang manung bagi amot lo thoy the man sa ge usip cha thok be sa de babani mak ta ne adumai ta udana akoi ri sangira pa ma akoi ga punbin na malak pi ma yam adi ozagi so akoi na ozana pamjaba ari ma yam pamjaba khare so akoi na pi na hona jaba akoi gi so mayam no hona bi ra kana akoi ken re oina angam mo hona bigani hai bagi adi wakhalon da akoi punbin no phang ma se masi su ti sorgi Achuba adu bathawin sinamani hana isor su thagatsari masi ji sahi anova hobagi tarani thoi subanu bini aduna sreisa koi panakui na unaru drava kayam masi mayam lakpi bade koi punma pangjare